Phung kam jatana takuk te bukuk sang norok ani nuwe man khana ani klogo obo jaga khali tong do aba go pura gomo jaga kama singko nok phangni nok u jaga ni nok phangke yang klogo no bin nok u bongke ani nok bai bini nok thik kitaro no go thik kitaro no omo jaga khali berai kaham somotol jaga je narinai je paine mu chunai nok paimano dam rongke ulo salaibo no nok phangmai malai di aro video kunu ret chui mane sui jagi yang nai ai ani kokduk number bai norok kurungi mano 7629041792 ko kokduk number bai norok kurung mano obong kha thayin kha pilla thik motor stand gan daron mo kaisa kesok para hne omo kesok para bisi mano omo ekdum mama gandar timong ko men du kora jaga aku kitaron no redo to salaya ba besi gonta ba norok kol khadi ulo kol salai di porok bai napang bai salai di ampon video lu kan mutu ya omo je mas kita do ya mungkin mandut enggak ekdom lamangan terus sih le amo tabok phaljanai nofang bai ulo salai di tabo ang bini namar ria ani namar no call khali mano anong gandar no ingo yoron bin nok ongka ani nok do bisi salaya geu thik kasaro no bin nok bai chini nok kasaro tabok ui joga khali pura kaham somotol amo tabok phaljane no joga joga ang namar ri ban an no call khali di je paine muchuk nai